Buat teman-teman Toyota Yaris Bakpao, khususnya untuk Toyota Yaris Bakpao, Toyota Yaris Bakpao ya, pokoknya dimanapun kalian berada di dunia nyata ataupun di dunia gaib. Jadi seperti apa sih bolt-on Yaris Bakpao? Ini dia. Nah, ini dia untuk bolt-on Toyota Yaris Bakpao. Untuk mufflernya di sini pakai Pro Street Medium yang biru seperti ini. Oh, it's amazing sekali. Dan bentuk bolt-on untuk Toyota Yaris ya. Yaris Bakpao maksudnya ya. Dan untuk Yaris Lele dan untuk Yaris Shocker Hiker di sini untuk bolt-onnya lebih panjang ya. Lekukannya sama seperti ini tapi lebih panjang. Jadi untuk pipa bolt-onnya terbuat dari monel ya. Kemudian ini untuk muffler Pro Strip-nya. Jadi bisa dipakai di Baphomatic ataupun manual ya, seperti itu. Jadi nanti teman-teman bisa mau order langsung aja hubungi Alpha Garage dan pastinya langsung aja klik link yang ada di bio. Oke, langsung aja check it out.